Je drug nawi nai, injection nawi nai, AIDS kwphawi khoroksani theke tei 14 jona kwphalai tongo. HIV positive jeni bwsago tongo, o ekoi switch bai, ekoi syringe bai, switch bai khoroksano injection rwwi nai tei khoroksa bobo injection rwkha hwnkhe abo kwphalaha. Sudu boni aswk ya, kuno HIV positive gwnang bo bai kaijagwi thangkha khe tei masa bwrwi bo kwphai thangkha. Bwsa achai khe bwsa bo kwphai kha, kwpha kha. Kwphala khe boni tei thwiyani sara tei mungsa kwrwi. Kisu somoini bisingo thwi painai le ha. Hai khe bwrwiya kwphajak khe chwla bono buhi nakha khe bo kwpha sinai, boni bwsa kwphai thangphi sinai. Omo hai khe sara Bharat borsho no protek bosor lokho lokho borok thwi tongo, sara world o koti borok thwi tongkha. Drugs mane tamba, bono chwng puila chwng siyani nango. Drugs kintu kebol injection namani tablet, yaba tablet, abo aswk de drugs ya. Nesa. Nesa mane chwng kuwai ni sini panjaiwi nai, khoini chamani sini panjaiwi nai, duma rok, biri, cigarette, chok, ang pairwi nesa o no kwlaiyo. O nungphuru chaphuru bono saichung tongthok kha. Biyara kwpha phuru pura poribar, pura bongso jaga jomi phalwi seno mwthang narwk manliya. Hani bang chwng chwrai phuruni sini no bono obas ma khlai hani tini nirok jara chwrai porinai rokno oro tini toi phai. Drug ni tablet rok puila swkang nono mangna pho se cha rwnai. Omo kisa motom sui nai le le honai. Waisa motom sukha hwnkhe tei poroborti nwng motom suya hwnkha hwnkhe nwng chole liya. Injection tongo, tablet chamani tongo, motom sujaknai tongo. Kagojo kwchwng bai si tma age Kolkata ro nukmani rail bai thangphuru hwnkha hwnkhe kagojo kwchwng bai si tola si hokotra sano solinai. Tola si hor rwo. Saka si cigarette no kusugo, hwnkhe si hor nango. Aswk dangerous bisai. Bono saka twi khe hor khe phwnangya. Kagojo kwchwng tongmani tola twi si hokotra sawi rwo, saka si rwi, ake surwi nungo. Omo hai. Hwnkhe chwng nirok school o je poremani, porema jagao Nesha Mukto Bharat khlaiyani hinwi chini Pradhan Mantri Modi ji chesta khlai tongo. Hai tei no satro satri rok, nirok teacher rokni kok rok bo nirok mananai. Borok erokom dhoroner nirokni friend ni bisingo kebo jodi erokom namani rok nukha hwnkhe teachers rokno, guardians rokno tei khe bising sai phano harwani bagwi sudhanagar o ma rohornai, tabo jail hwnya sudhanagar. Drug ni bagwi hanai jak bobo hani chikitsa tongo ma khai. Hai phano omo hai khe kwphaiya na twi bono chwng puila swkang chetona ma tongnai. Nirokno tabok achai twi phaila ha, manglai se borok achai kha kheno kharu susu kuk. Mokol se nukya khe mas kaisa rokni bara kainwi rok kai khe mokol se nukgraya. Hito himaya no dud kusui se chagra maya. Musuk rok to, musuk rok to achaila ha kang khe no phungya achai khe sari khe kher bai rwi se tongo. Kintu borok hwnkha khe himyani roksa se kwdwkma nangrao. Hakhe se twlwk twlwk torwi phai tongo. Ar nirokni buma bupha nirokno chwrai phuruni sini no nwng swtwi kubrumani, thwi kubrumani, o swtwi selaiwi nai, ar kisa thuwi nai, kwram bo twi twi tani ba nirok tolla ha kang khe lekha pora kwrwng khlaiwi nai, rojgar kaham khe khlainai, silpopoti khanai, chakri kotor khlainai, hai khlaimani pore hwnkha khe buma buphano chubanai, somajno chubanai, desoni samung tangnai, deso seba khlainai. Haini bagwi se nirokno chikon se se mokol sono sini swkang khlai twi palai twi khai. Bwswi je matro class 9, 10, 11 porimani pore si drug nungwi nai. Pusma se kwchangma rok se kheto laina kobong hinwi rokoi thang thwi tongwi. Ha? Patwi ru ru se, aichuk rogo se kheto thangwi ne kuk rok roi tongwi. Mental imbalance khai paile ha. Hai wng thang pai. Haini bagwi dangerous jinis no khe nirok sob somoi ma katenai, tabukni sini ma katenai. Waisa dera kha hwnkhe borbad wngwi thangnai. Tabuk twma khlaiba? Drug paimaliya hwnkha khe kaisa tablet paile ha, paiwi nai syringe o thwi nalaha. Injection ni syringe o khoroksani thwi nalaha. Thwi nawi aro bithino dai dalawi se bo bai se injection rwlaio, kaisa bai ni bono bono. Hwnkhe bo thwi namani, injection romani bo pairwi se HIV positive ni kwlaina hwnkha khe bo abo pairwi kwphai thang bai bele. Hakhe tabuk tei phro pachai sai kwlangmani. 80 90 jon teibo kwbang oroni sudu kila o se tong kho. Chini tei masa Kila thanani OC ni protinidhi phai thangnai bo khe sai tongkha. Kila elaka se somaj bai hoda song romani bangwi nai guardian sochetonmani bangwi se kom kok hwnwi bo khe sao. Ayang Jirania rok, Jompui digi rok, o Mandai digi rok tei se besi hwnwi sai tong khe bwswk nwi tong khana. Okhli bro eta somajni alochona wngmani Jamatia rokni bisingo tabuk sani 1 lakh, 1 lakh kaya kho. Tahi kaya hwnkha khe achaimani bai thwimani soman soman. Bo bareliya. Achaimani sai thwima de bangkuk tongkha tamo. Haikheno 1 lakh kamaliya wngwi tongo. Omo hai khe khe to belai problem aro bises biyara kha phirang kha. Tei somosya haini bagwi no chwng socheton ma tongnai, nirokni poraima jaga bahai no bondhu bandhab tongnai. Kebo kebo omo jaga thang thang khe nirok joto khoroksa no khoroksa mana ma khlai lainai. Tei oroni o chwrai nirok jora tongnai, mesglai chwla bwsarok. O hor kuthukma rogo si, o simalwng tongmani gada rokni culvert tongkhe aro se achokjak. Porasona khlai le biyang achoknai ba. Nirok pore thani o kaham khe ma porenai. Chini Bharat borso ni niyom tongo. Borok munisyo no 100 bosor ayu hwnkha khe chari bagwi bono bakjago. Prothom bak 25 bosor hwnkha khe brahmacharya palnai. Nirokni teachers rok jebhabe nirokno homework rohornai, bono complete ma khlainai, daily pay ma khlainai. Nirokni kebol pass wngmani mark bo bai cholaiya. Tangwi hwnmale tabuk 50% upor mark maya hwnkhe nwng B.Ed chance ma philiya, higher education chance maliya. Higher education chance maya khe nwng chakri kaham maya khanai. Tabuk peon chakri khlai seno madhyamik pass nango. Haini bagwi round the year ni pore nangnai. Chini bisingo twma bo tabuk phano je pori khe gandari talsa swkang kaisa se pore o. Ani swkang se pore ya. Half yearly ni porikha ni swkang talsa, annual ni swkang talsa, hwnkhe 12 mase talnwi se pore o, hwnkhe ba kono mote pass de pass, guardian rok bo haino first division hwnkhe tongthokjak sok laha. Kintu tabuk competition bahai ba, tabuk competition hwnkha khe 90, 100 ni bisingo 95 ni bara ni number manai, oro se competition tabuk. 99, 100 bisi 100, oro se. Haini bagwi nirok sabrum aichuk bachai pore di, sonjao bahai no sal hai bosong swkang no sago suklaiwi mwtai rokno je jani sajak mano khulumwi nai pore di, 10ta o thudi, omo hai khe khlai. Sabrum hai khe jodi nwng khlai kha khe kuno din, kuno din nwng number kom maya.